Нээти күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Сахабыт сирин олохтоохторо, Куйаар күүһэ бөлөх айаны салгыыр, биһиги кэллибит бырааттыы Бурятия Республикатыгар Байҕалга чугаһаан эрэбит. Туохха даҕасы диир буоллахха, күн ахсын Ол эбэтэр иккис дьыалаҕа балаҕан ыйын ааспыкка оҥоһуллубут алгыһы, ол алгыс тылларын, ис хоһоонун тугун да уларыппакка уонна Бурятия дойдутугар иккис ураһа туруорарбытыгар күүс-көмө буолуум дуу диэммит бар дьоммутун ыҥырабыт. Ахсын бу курдук 12 чааска Дьокуускай бириэмэтинэн үлэни оҥоробут, оттотобут, алгыспытын ааҕабыт, ааспыттааҕы курдук. Кимиэхэҕэ алгыс тыла суох буоллаҕына бу ньүмэргэ бассааптаан Бу нүөмэргэ бассааптаан кэлбит нүөмэргэ ыытылаан иһиэхпит алгыс тылларын. Онон киһи олус туһалаах, олус наадалааҕын биллигит. Доҕоттор, биһиги саха омуга эрэ буолбаккабыт, аан дойду киһитэ уһуктар кэмэ кэлбитэ. Ити алгыстары ким ааҕар, алгыстары ким тутуһар, ким этинэр, ол киһи доруобуйата тупсарын бары биллигит. Ону таһынан хайдах дьайарын бары эйгэбитигэр көрөр, билэр дьон көрдүгүт, биллигит, иһиттигит. Ити салҕыы үлэлиэх тустаахпыт бука бары. Онон доҕоттор, өссө биир улахан алгыс манна Бурятия дойдутугар Байҕал күөл үрдүгэр оҥоһуллуо күн ахсын. Онон эһиги биир дойдулаахтарбыт сахалыы саҥарар хайа баҕарар муннукка сир шаар хайа баҕарар муннугар олорор да уол эһиги алгыс тэҥҥэ аахсаҥҥыт көмөлөстөргүт кынаттыыр бөрүө бөрүөбүтүгэр күүс күүспүтүгэр сэниэ буолан бары биир сомоҕо ил-эйэ туһугар алдьархай таххыбатын туһугар күүс-көмө бары сомоҕолоһон үөрэн-көтөн сирбит ийэ сирбит баар буоларын туруктаах буоларын туһугар үлэлии-хамныы сылдьабыт бары даҕаны. Ситиини баҕарыам этэ. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ дылы. Эрэлбит улахан. Кыраатын.